Эфирибитин салгыы ыытабыт. Биһиэхэ ыалдьыттардаахпыт, ол курдук Хатастааҕы Тускул культура киинэ ааптардары, ырыаһыттары кытта үлэлиир олус интэриэһинэй проектаах Викити. Аха, биһиэхэ бүгүн кэпсии кэллэ Наталья Ивановна Руфова уонна Татьяна Окорокова. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Биһи автордары кытта үлэлиир проектаахпыт. Онон холобура ырыа эрэ суруйааччылары кытта буолбакка туох театрбыт дьонун үлэлэтээрибит, дьону эргэн эмиэ кэҥэтээрибит Дмитрий Федосеевич Наумовы кытта эмиэ бииргэ өр сылларга үлэлиибит. Кини айымньытыгар уонтан тахса айымньытыгар турбута уонна ким Виталий Тимофеевич Андросовы кытта олох ыкса үлэлээбиппит, туох мюзикл туруорарга холоммуппут уонна дьэ Галина Никитична Сахурдинаны кытта бу уонунан сылга бииргэ үлэлээн кудук туох кудук этап-этап курдук бараммыт элбэх таһымҥа тиийэммит дьэ бу билигин аны конкурс оҥорорго сананан олоробут. Туох хатас дьэ олохтоохторун төһө ырыаҕа угуйбут угуйдун Татьяна төһө интэриэстээх эбиттэрий? Отон хатас олохтоохторо кыра саастаах оҕолортон хаҕалаан бу били кырдьаҕас саастаах дьоннордор тиийэ бары оттон били ансамбллар да бааллар биирдиилээн да толорооччулар бааллар ол иһин били ылыыларын наһаа сөбүлүүллэр уонна уоннаттан ол иһин били өссө кинилэр кинилэргэ интириэһинэй буоллун диэн биһи олохтоохторбутугар интириэһинэй буоллун диэн итинник бу ааптардары кытары үлэлэһэбит бу холобура Галина Никитична Шахурдина ырыаларынан 2010 хаста иһэттэ 16 16 сыллаахха театрализованный концерт оҥорбуппут. Холобура, атын эмиэ көрүҥ буллаҕа диэһэ. Боростуой кэнсиэр курдук буолбатах. Холобура, ол кэнсиэркэ, театрализованный кэнсиэркэ холобура ырыа эрэ толорооһун буолбакка, кини ырыаларынан үҥкүүлэри туруорбуппут сөп. Холобура, кини бэйэтэ эмиэ ол концертка эмиэ кэлэ сылдьыбыта. Ыалдьыт курдук кэлэн көрбүтэ, ону эмиэ сөхпүтэ аҕай. Холобура, кини ырыалара үксүн били вальс ырыалар диэһэ. Ону холобура ол вальс эмиэ баар этэ. Уонна өссө ону таһынан холобура түүрбэр киирэн диэн ырыатыгар танго туруорбуппут, восточный үҥкүү да турбута диэбиппит. Онон соһуйбута аҕай. Ону били онтон кини ырыаларынан өссө клип оҥортообуппут. Бэйэбит эмиэ коллектив бу туох иһигэр туску культура киинин иһигэр итинник видеоҕунан игин дьарыктанар специалистаахпыт Валентин Чапалов диэн. Ону кытта режиссербу холбоһон оннуттан бу биһигини үҥкүү ансамбль онно кыттыбыта. Саастаах дьоннор Айхал диэн ансамбльдаахпыт, аан дойду элбэх сирдэргэ сылдьыбыт. Ол онон буоллаҕына уонна Арчылаана диэн эдэр туохтар ийэлэр туохтары ансамбльдар эмиэ вокальный ансамбль эмиэ үчүгэй байкили устубуппут онтуйбутун билигин кытты кырдьыбат вальспытын бу нвкалар иһи туһанаҕыт онно улахан махтал эҕэрдэ тугар каналыгар элбэхтэ көстөр ону таһынан аны биһиги ити хас биирдии үлэлээбит проекпыт ахсын кинигэлэри таһаарабыт үйэтитиигэ үлэлиибит инньэ гынан били холобура видео туохтарга бааллар экраҥҥа баар, аны кинигэ холобура суруллубут суруллубат. Бу саас тахсыбыт этэ да? Аха. Саас сайын. Аха, сайын эмиэ тахсыбыта, манна сүрэхтээбиппит. Онтон Виталий Тимофеевич эмиэ бэйэтэ баарыгар ол тугун испиктээкилин туһунан кинигэни эмиэ аҕалан көрдөрөн бүттээх үөрбүтэ. Ото бу проект, интэриэһинэй проект өссө инникитин хаһан буоларый? Бу ырыаһыттар, ааптардар ханна Өссө кимнээҕи былаанныгытый? Ото билигин бу конкурспут буолаары турар 19 чыһыла алтынньы 19 күнүгэр буолар. Галина Никитична ырыаларын ырыаларыгар уонна кини ырыаларыгар турбут үҥкүүлэргэ диэн Ону таһынан оттон билигин бу кэлэр сылга эмиэ былааммыт элбэх. Онтон кэпсэтиспиппит. Уже ол ааптардарбытын, мелодистарбытын кытары билигин кыра-кыралаан били маннык уже кэпсэтэ сылдьабыт. Билигин буоланан били маннык туох оҥороору гынабыт. Ырыаны кытта тугу холбуохпутун баҕарабыт. Айымньыны. Икки айымньыны. Олор хоруйааччы уонна бу мелодист. Бисованы кытта маннык холбоору гынабыт. Кими далааны ырыаларын холбоппутун баҕарабыт. Ото оннук баҕа санаалаах. Баҕа санаалаах. Ото маннык ол туга кэпсэтиитэ эҥин уопсай маннык туга баар. Холобура ханнык айымньытай? Таптал туһунан. Сөп Уонна Намылы Надежда Егорова быйыл икки автор суруйбут. тугун сэһэнин эмиэ хайдары интэриэһиргээн Надежданы кытта бэйэтин кытта эмиэ кэпсэтэ сылдьыбыт, онтуйбут эмиэ кэпсэтии бэрээдэгинэн уонна былааҥҥа туруунан бар. Ону Бу хатас олохтоохторор Киинэ да буолуон сөп. Ааптардары кытта ыкса сибээстэһэн, кинилэр айымньыларын билэн, үчүгэй бырайыак толкуйдаабыт эбиккит. Галина Никитична билигин үрдээҕин долгуйан ол конкурспутун күүтэн олорор. Тэбис тэҥҥэ үлэлэһэр. Онон бу араас улуустартан кэлээри олороллор дии өрүс суола хабыллан бу хаар түһэн. Орто Халыматтан, Бүлүүттэн, Мэҥэ Хаҥалас дэриэбинэлэриттэн, Хаҥаластан, Дьокуускай куораттан иин элбэх баай киһи кыттаары сылдьар. Билигин бүгүҥҥү күҥҥэ, холобура, 105-тэн тахса киһи заявка биэрдэ. Уопсайа буолан маннык сааһылаабыппытыгар хүрбэттэн тахса ырыата ылланыахтаах ол конкурска. Үҥкүү коллективтара эмиэ заявкаларын биэрбиттэрэ. Биирдиилээн толорооччулар уонна маннык бөлөҕүнэн, ансамблынан эмиэ толорооччулар баар буолуохтара. Олус үчүгэй. Айымньылаах үлэҕит өссө ситиһиилээх буоллун, хайаан даҕаны оттон бу Дьокуускай куорат уонна Хатас иккардыттан олох чуп-чугас булаайын. Онон Дьокуускай куораттан эмиэ көрөөччүлэр тиийэн көрүөхтэрин сөп. Уонна оттон нэһилиэнньэлээх пууннар эһиги араас улуустар сынньалаҥ кииннэрэ Хатас Тускул сынньалаҥ кииниттэн холобурда ылын олоххо киллэриҥ диэн сүбэлиибит. Кылгас рекламаҕа тохтобул, ол кэннэ көрсүөхпүт.